cooking pork meat mixed with innards in Naga style. Lasun toh already khulishe. Pani ek chop bi dhala nai de. Last te paka hoile he, first te pani dalibo. Last te dried bamboo shoot dalibo. Sai thakile until the curry is cooked, finish cooking. To etia toh dried bamboo shoot dalibo. Etu ase dried bamboo shoot toh. Shila light khuli do. Pas tenga pani dibi do. Tight kuribi. Etu pas tenga pani hala hoise toh loha laga chamus khan para nachubo nai, nohoile toh pas tenga toh kacha kacha gunthabo. Toh moi khuri laga bisari na khuri laga para he chulai ase. Bishi manu najane de etu. Aro on kuri na bi napabo etu. Flame dangor kuri dibo. Etu hoise de pas tenga suka olop halibo. Etu hoise de lasun pakai toh, pakai hoise de etu hoise de. Etu halibo suka toh pas tenga toh. Hoile first taste kuri sabo, tenga thakise nohoile nathaka. Mame, kana rongjo. Ama ke taste kuribo dise, tenga thakise ne nathaka, nathala jabo, pas tenga suka toh. Yakta. Kan manak ta kan jo ta sin nang ma sa. Etu kija ma sa. Manak ta kan jo. Sitak tang na. Ha? Tumu di na. Ya nok na. Last no. Itse no na. Aka. Ya bu an sa la na. Ya. Ake ka du na. Ujong ja. To ama koise, ketia ase koise, nimok olop bishi ase koise. Pani olop bishi ase, napakise koile hobo. Paki ja. Etu paki jaise. Olop bon kurina pakabo. Etu ase etu ase. Asol toh etu kunba toh dhulai kena hale, hoile moikhan toh nadhulai. Dhulai se koile toh ekta tai la smell bi hari jai. Etu moikhan nadhulai toh. Toh hali di ase. Hala bishi tai la smell toh na alak ulai de. Moja pra. Pani nathali na pakabo lage. Aro by chance thali na, nathali na paka time te pakai na koile toh olop olop kurina pani hali hali na sukabo lage. Ena bishi bhal hoy. Pani olop hali dise, olop sukibo dibo. Last part hoise de etu. Suki ase pani. Suki jaise. Pura suki jaise. Etu Naga chamus cholabo de. Smell is awesome. The curry is already cooked. Let me off the flame. Aji laga mehnat toh.